Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Jadi setiap kealusan teh aya tanyakan kabeh. Jadi aya tanyakan kabeh. Aya tanyakan anu butuh sobar. Jadi sobar itu doakeun urang sobar, entong doakeun sobar, ka maneh kudu sobar. Maneh kudu sobar. Tong menta sobar tapi jalani paman sobaro ala siddatiha. Jalma sobar kana repotna itu amal abdo ilar rohah, maka manehna bakal nepi kana nikmat wasuhulah jeung gampang. Wa inna mahya pastina eta ukubah teh ya, tanya ukubatun mujahadatun nafsi, mujahadah nafsu, summa mukhalafatul hawa tuluy nyulayaan nafsu, summa mukabadah pitar kidunya tuluy hese dan ninggalkeun dunya, summa ladzah ninggalkeun enak, wa tanaum ninggalkeun nikmat. Wa qala Utbah al-Gulam nutalu kabadul laila istisana, saya tuh repot hudang ti peuting selama 20 tahun. Summa tanam tubi istisri nikmat 20 tahun. Jadi hirup ibadah 40 tahun, repot 20 tahun, genah 20 tahun. Jadi kalau wiridnya gitu Mi, ya repot dulu terus dipaksain, nanti sudah dipaksa mah gitu enak gitu, enak. Wa qala ba'du lama kuntu aqra'ul Qur'an, aku maca Quran pala ajidu halawat lahu halawat, kok tidak enak, hatta talawatuhu ka'ani asma'u mir Rasulillah, sampai aku ini membaca Quran seakan-akan aku mendengar langsung dari Rasul. Yatluhu ala ashabi, ketika Rasul baca terhadap sahabat-sahabatnya. Summa rafa'tu, kemudian aku naik ila maqamin fauqihi, kepada makom di atasnya. Wa kuntu atluhu wa ka'anni, aku baca Quran seperti aku asma'u mendengar Quran itu min Jibril alaihissalam, langsung di Jibrilnya yulkihi ala Rasulullah, ketika Jibril membacanya kepada Rasul. Summa tasaddaqallahu, tuluy Allah memberikan kepada aku bimangzilatin ukhra, pada derajat yang lain. Fa'analan, aku sekarang ini ka'anni asma'u minal mutakallim bih, aku sekarang ini seakan mendengar itu langsung dari Allah. Kacau gini yang masih langsung timu takalim, langsung Quran ti Gusti Allah kadang Allah asal nama enak-enak aja mimiti nama sarwa wirid gitu wirid. Jadi tong kaget orang wirid dengar tong kaget tuluikeun geus terus engke mah insyaallah jeung apapun manusia kena wirid ya. Jeung naon wae gini kena wirid. Wajadtu lahu ladatan wa naiman la asbiru anhu, aku menemukan ya nikmat ya, nikmat. Aku enggak sabar dengan nikmat itu. Enggak kuat nikmat. Wa madakarnahu minal halawah, aku yang kamu sebutkan dari rasa enak, wa naim innama huwa samratul amal as-sahihatu, buah amal yang benar, al-mustaqimatu, yang terus menerus, as-salimah minar riya, yang selamat dari riya wa da'wa. Qala Abu Turab radhiyallahu anhu, ida sadaqal abdu bil amal, kalau hamba ini benar dalam amal, wajada halawatahu, dia akan menemukan enaknya amal itu qabla ayyamalu, sebelum dia beramal sudah enak gitu. Wa ida akhlasa fi, kalau dia ikhlas, wajada halawatahu waqta mubasyaratil amal, dia akan menemukan nikmat amal itu ketika dia beramal. Wal amal al mausufat, jadi ada sodako, ada kholaso, beda ya, ada sodako, ada adi sodako itu di ikhlas, kholaso ya. Kalau ikhlas itu ya, amalnya karena Allah tok, nggak karena nafsu, nggak karena ingin disebut, nggak ingin pahala, nggak ingin apa, Allah tok, itu namanya ikhlas. Kalau sodako dia nggak merasa beramal, jadi
dia hilang pandangannya dari amal. Jadi yang amal ya Allah, berangkat juga ke Allah. Itu namanya apa? Sodako. Kalau kholaso nggak ada apa? Nggak ada tujuan kecuali Allah. Nah, kalau kholaso ketika amal itu nikmat. Kalau sodako sebelum amal udah kejeng-kejeng. Jadi baru mau dikit udah kejeng-kejeng gitu. Lain kareknya dibukakan celana geus ngajeng. Lain model gitulah modelnya. Allah, keren tuh ya. Ini belum sholat udah terasa sholat. Belum dia udah terasa dikit. Kenapa? Karena kalau sodako yang kerja kan bukan dia. Yang kerja udah ruhani, ruh. Jadi dia menyaksikan fa'il aslinya. Nah, fa'il asli itu tidak terikat oleh ruang dan waktu. Jadi dia melebar, set, nemak, ya, kasa encana, tek, gitu. Geus nikmat. Encan usul geus karasa usul. Rasa usul geus karasa. Can naon? Sekarang geus nyaho bek gitu. Jadi orang lain membicarakan apa aja seakan-akan dia udah tahu. Bicarakan teu aneh nyaho, nyaho, kabeh nyaho. Nah itu karena dia ada sodako. Apanya apa? Dia nggak merasa bekerja. Sudah hilang dia dari dirinya. Masuk kepada kualitas yang lebih tinggi, kepada frekuensi yang di atasnya, namanya frekuensi pana. Frekuensi pana, wilayah pana. Dia nggak terlalu fokus dengan dirinya, nggak terlalu fokus dengan keberadaan dirinya, tapi dia fokus dengan keberadaan Allah. Dia nggak fokus dengan gerakannya, nggak fokus dengan diamnya, nggak fokus dengan ibadahnya, tapi fokusnya terhadap keberadaan Allah. Itu masuk frekuensi pana. Oh, ini lebih keren itu. Paling tidak latihannya latihan tong terlalu peduli ya dengan diri sendiri, karena diri ini nggak ada nilainya, nggak ada harganya. Asalnya air, mani ujungnya bangke ya, asalnya air, mani ujungnya nggak, jangan peduli. Kalau dibakar ya dibakar, wajar lah bakarin. Lauk dibakar masa bakar? Lauk dibakar masa tidak? Tidak. Ya sama diri juga begitu, nggak masalah kok. Hargaan kok. Komo ding di luar negeri mah nya lauk teh hirup kenehnya, langsung dibeset, langsung hirup, langsung dipasak hirup. Jadi pasak teh di dahar guguri walan keneh. Di dahar guguri impalan keneh di dahar. Eta teh nunjukkeun bahwa emang enggak masalah. Di urang ge ku Allah dibakar, itu masalah. Eueuh naonan kok. Eueuh darajatan kok. Yang darajatan itu siapa? Yang nunyian orang. Ini usah terlalu peduli lah. Buktinya lauk seperti itu. Kalau orang pernah nyian lauk tuh. Kok merasa punya hak untuk ngabakar lauk? Kok merasa punya hak naon ngadahar lauk, bakar lauk teh hirup-hirup? Akang pernah ngadahar lauk hirup pernah. Hurang itu lamun bala keur ngahurang keur disaguling tuh. Munang hurang kan hirup keneh dahar gitu, keur budak kepak cenah. Keur budak ada hurang mah enaknya teu diwasak ge gitu. Teu nyaho cara masakna keur budak ieu da. Itu kan pelajaran itu. Cing. Ari urang ada mah hurang teu? Teu. Tuh, ari Allah ada mah urang? Ada mah itu salah kumaha. Ya, jadi urang itu tidak penting. Ayah? Kurang tidak penting. Sudah, jangan terlalu banyak mikirin diri sendiri lah. Kok pirage urang, pirage saya, aneh-aneh baik kok dianggap dihebat-hebat. Hargaan geus lah, biasa-biasa saja. Semakin kau menganggap diri ini biasa-biasa, semakin engkau menemukan ya luar biasa. Tapi semakin kau menganggap ini hebat ya, layak dihargai, maka semakin kau melakukan itu, semakin kau menemukan bahwa dirimu itu nggak ada nilainya.
yang bernilai benar ya, yang nilai benar cari ya, yang hebat yang benar, dan itu tiada kecuali Allah. Jadi Allah. Paham tuh? Pertemanan itu ya, AUPI pertemanan itu tidak ada nilainya, tidak ada pertemanan kecuali kamu berteman dengan Allah atau kamu berteman dengan yang mengajak kepada Allah. Lain pertemanan sepak bola jadi kapten AUPI-nya ya tidak, pertemanan itu ya pertemanan itu aslinya seperti itu. Bahkan dijelaskan masalah karena memang orang terlanjur secara dohir orang jadi hamba Allah, jadi manusia, jadi kudu benar gitu kan. Lamun paehnya paeh saja kan, saya masih muda, paeh kan tidak diukur muda jeung tua, tetap walaupun muda tetap harus benar, walaupun muda harus benar. Menghitung muda jeung tua, da urang mun paeh ayeuna mah teu diukur muda jeung tua. Nya urang paeh ayeuna nya ieulah nu dibawa kurang ke akhirat. Gusti kan Nabi geus ngora keneh, teu bisa kieu nya maneh menang naon gitu. Apa yang kau ketahui? Urang nyaona sepak bola, nya geus bawa sepak bola. Paham teh? Nah, jadi walaupun muda jangan terhalang dengan muda. Benar saja gitu. Benar saja. Apa ya diajarkan ilmu iya kan, tibu budak ku aki kan, aki itu ngajarkan ilmu budak itu kan teu peduli budak umur berapa tahun. Yamin diajarkan ilmu seperti umur 4 tahun 5 tahun. Mun bapak paeh maneh jeung saha umur berapa tahun Pak? 4 tahun 5 tahun. Mun bapak paeh jang bapak Yamin yang aki ya, jalan-jalan umur 5 tahun di tengah jalan aki nanya gitu, mun bapak paeh maneh ayeuna jeung kumaha ka budak 5 tahun nya ceurik ku budak bapak paeh. Itu seperti itu kan, urusan tauhid ajarkan dengan benar, masa jangan sampai salah, jangan sampai orang ayeuna hirup itu jeung diri orang, hirup jeung kerjaan, tidak, hidup itu jeung Gusti, hidupmu jeung Allah, hidupmu jeung dunyan wa ukhra ya ayah, dunyan wa ukhra jeung saha hidupmu dunyan wa ukhra, hidup jeung Allah, dunyana jeung akhiratna. Geus itu patokannya. Lamun bapak pupus, mamah sareng saha? Bullshit. Bapak paeh 5 menit nih. Geus ulah lirik saha nu ngaganti bapak. Sing Allah hidupnya. Jeung saha? Jeung Allah. Qala Abu Turab radhiyallahu anhu, ida sadaqal abdu bil aina wa fil khabar la yaqbalullahu ta'ala min musmi'in Allah teu narima kana amal min musmi'in ti jelema anu hayang didenge wala murain jeung jelema hayang nu katingali. Dalilu khitabihi annal amala salima amanu salamat minarya wa sum'ah tina jeung sum'ah makbulun diterima min qali azza min qail innama yataqabbalullahu minal muttaqin wa qabulullahi ta'ala li amalil abdi kahamal hamba wa ridahu ridha Allah bi ka amal huwa ari ridha teh sawabuhu ganjarana Allah al muajjal anu disegerakeun kama yaqulul muallifu ba'da hada wa dzalika alamatu ala wujudil jaza alaih, tanda di ayat balasan kata ka abdu bidaril akhirah di akhirat. Jadi orang ayat balasan Allah di dunia, tanda bakal dibalas di akhirat. Hasba mayati fi qoulihi, besok datang di nadauhan mu'allif wujdanu samrati ta'at ajilan basyairul ali amilina
biwujudil jazai 'alaiha ajilan. Menemukan buahnya taat di dunia ini itu adalah pangbubungah keur nu amal kana ayana balasan kana eta taat di akhirat. Wa qala Abu Sulaiman ad-Radhiyallahu anhu kullu amalin, setiap amal laisa lahu sawabun fid dunya, anu teu aya ganjaran di dunya, laisa lahu jazaun fil akhirah, teu aya balasan di akhirat. Pahasala mangka hasil min hada dina aya kaul teh anna wujdanal halawati, ayana nikmat eta alamatul tanda ala wujudi qabulin kana ditarima al muqtadi nun tapi liwujudir ridha wal jaza, ayana ridha jeung balasan. Walidzalika qala Hasan radhiyallahu anhu tapaqaduna kitu tapqaduna kamu kalengitan al halawata ing enak bisalah satin dina tilu perkara. Fa in wajadtumuha, kalau kamu nemukan itu halawah, fa absyiru maka bungahlah kamu, wamdu init kamu liqasdikum kana maksud anjeun. Wa illam tajiduha, lamun kamu tidak menemukan halawah, fa'lamu katahuilah annal baba pintu itu muglakun masih tertutup. Ingda hiji ingda talawatil Quran, kita baca Quran ngeunah teu. Wa ingda dzikri dikir ngeunah teu. Wa ingda sujud ngeunah teu. Baca Quran ngeunah teu, dikir ngeunah teu, sujud teu. Lamun masih mun ngeunah berarti terbuka, mun teu ngeunah tertutup. Wajada nunahan sopo Guirul Hasan wa ingdas sedekah jeung lima sedekah. Keur sedekah ngeunah teu, pusing cenah Kang, tertutup berarti. Sedekah teh loba teuing, pusing cenah. Aduh ieu can kabagian ieu can pusing, tertutup ya. Maka ketika sedekah itu ulah gaya-gayaan ya. Ieu can kuat mah. Sok nutup nu teu aya, nu can kakengeng, dorong kabeh ka dieu. Teh naon teh pipanyakiteun teh nya. Buru dul teh soak ngagibrignya. Ah kumaha ya teh. Mun can nepi man tong jajagoanan. Sabe tah ngurangan nikmat kayak ngaleungitkeun nikmat. Jadi urang pusing ngabrul loba teuing. Urang nyiapkeun 100-eun datang 200 jelemaeun. Nya irang sedekah saayana bae samampuhna. Sayana samampuhna. Kecuali urang geus kataekan Allah ieu nu marena ge. Kumaha Gusti Allah we ngamuk bodoh nya. Geus kitu mah nya bebas kumaha wae eta mah. Urang geus nyaksikeun bahwa ieu teh menang Gusti, eta mah bebas kumaha wae eta mah. Eta mah geus bebas hambatan eta mah nya. Batur muji sabodo, batur pusing sabodo, urang teu ibadah ka jelema, urang ibadah ka saha? Allah. Wabil ashar jeung waktu sahur. Waktu sahur, waktu tahajud bungah teh, mun bungah terbuka, mun teu bungah tertutup. Waqila fi qouli ta'ala waliman khafa maqama rabbih jannatan. Bagi orang-orang yang takut ya, tempat ya, makom Tuhannya, dia akan mendapat 2 surga. Qala berkatalah si qail, hiji jannatun muazzalah, surga yang sekarang, wahya halawatu taat, nikmat taat, waladzadatul munajat, dan nikmatnya munajat, wal istinasu, dan nikmat bipununil mukasyafat, dengan warna-warna mukasyaf, wa jannatun muajjal, dan surga yang dinantikan, ya pununul mathubat, warna-warna ganjaran, wa uluwid darajat, luhurna derajat. Qultu, aku berkata, wa hadhil halawatul madhkurah, ini nikmat yang disebut, la takunu, tidak ada illa bi maqamil ma'rifatil khassah, kecuali dalam makom ma'rifat yang khassah spesial. Wahia anu eta maqamul ma'rifah Allah teh allati tunabiha, anu ngalawankan lati naon al maksiatu maksiat. Kilale dibadim kadang dibadi ulama, hal ta'rifullah,
apakah kamu mengenal Allah? Pagodoba, dia marah ala sayyidina qala ataroni a'budu man la a'rifu, kamu melihat aku ibadah pada dat yang aku tidak kenal? Faqalahu awa ta'si mang ta'rifu, lalu nanya lagi, lalu apakah kamu bisa maksiat kepada dat yang kamu tahu? Tong sok-sokan ngambek gitu. Kau mun maneh bener naon? Bener makrifat kanu di ibadahan, terus apa berani kamu maksiat kepada yang kamu ketahui? Itu langsung ngahulang disekak gitu. Wakila li ba'dihim, dikatakan kepada ba'duhum, bima ta'rifu annaka arabtah, dengan apa kamu mengetahui kalau kamu itu tahu kepada Allah? Faqala lam aqsid mukhalapatah, aku enggak mau, aku enggak bermaksud untuk melawan Allah, tidak maksud. Oh, aku tidak, berarti aku makrifat gitu. Ya, jadi nah, makrifat ini yang membuat enak gitu. Jadi, ibadah seperti ini yang buat enak. Jadi ibadah yang berlawanan dengan maksiat, artinya ibadah yang dia sudah tidak pengen maksiat, ibadah yang dia sudah tidak pengen maksiat. Jadi dia ya tahajud, dia pengen tahajud, dikir dia pengen dikir, nggak pengen luar dikir. Jadi nggak pengen goplah, nggak pengen apa, pengennya dikir. Nah, itu baru enak. Tahajud ya pengen tahajud, nggak pengen ninggalin tahajud, nggak pengen ninggalin fardu, nggak pengen itu. Nah, kalau udah begitu baru enak. Jadi tingkatan enak nih. Karena kalau ma'arif billah itu nanti nggak mau dia ngomongin enak, nggak mau. Kalau ini tingkatan muridin ya, dengan apa? Muridin, as-sairin. Ini bukan tingkatan arifin. Yang dibicarakan tingkatan murid ini, ngomongin enak. Gitu. Jadi beda pembahasan. Misalnya. Illa waroda ala qalbi istihyaun minhu, kecuali datang kepada hatiku istihya, malu dari Allah. Jadi kalau aku mau maksiat kepada Allah, aku malu. Qala Ismail bin Najid radhiyallahu anhu, at-tahawun bil amri, at-tahawun nganggap sepele bil amri, dan perintah Allah, mingkilatil ma'rifah, dengan sedikitnya karena sedikitnya ma'rifat, bil amir kepada yang merintah. Jadi kita ini apa? Nganggap sepele terhadap perintah Allah itu karena sedikitnya makrifat kita kepada yang memerintah. Orang sepele tina ini tengah raji deh, pasti tengah raji ini santri tengah rajinya. Raji ya mah santri yo ngaji nu tadi dia hungku mah nu dari mah tengah raji. Itu setengah genap. Salat can. Salat can setengah genap teh. Bingung kumaha setengah genap can salat kumaha. Tis teu bisa kumaha itu, bingung ngerti kunaon itu. Sugan kagolabah nya. Rata-rata itu. Setengah genap salat can. Teuing da kumaha tah? Ieu kudu di ieu tah, tulis tah itu. At-tahawun bil amri mingkil latil ma'rifah bil amir. Ya. Akang itu sering marahnya ke santri, termasuk ke Mang Pepep tanya, marah lamun dititah itu. Nah, dititah itu serius dia marah. Nah, sabna eta at-tahawun bil amri mingkil latil ma'rifah bil amir. Kita nganggap sederhana ya, terhadap perintah itu karena tidak tahunya kita kepada yang merintah. Akang itu sampai saatnya ngebayang saja akang tidak berani. Masalah nyandung itu tidak berani, ngabayang ngaretek tidak berani. Itu lain masalah sieun kumi lain. Nah sama itu istilah Sayyidina Siddiq. Sayyidina Siddiq kan enggak ngelarang akang nyandung, cuma bilang begini. Ya kalau mau sama Allah kan enggak begitu. Cuma bilang begitu Sayyidina Siddiq. Kalau mau sama Allah kan enggak begitu. Enggak ngerang kamu jangan nyandung, enggak begitu.
Ku akang dimaknai akang nggak boleh nyanu. Kenapa? Karena akang ngerti siapa sana sedikit. Akang tidak berani seeutik ge mengkol ti anjeunna. Karena ngerti akang siapa beliau gitu. Jadi akang pakem gitu. Karena paham siapa beliau gitu. Pakem. Apa yang beliau undang-undangkan akang pegang pakem. Kenapa? Karena ngerti siapa beliau gitu. Nah itu at-tahawun bil amri mingkil latil ma'rifat bil amir. Kita sepele terhadap perintah itu karena kita kurang paham terhadap siapa yang merintah. Paham tidak? Nah, itu ya. Jadi itu santri kenapa? Ya, akang sok marah. Ya misalnya gitu. Dia menunjukkan ke kurang ngertiannya, ya, marah. Ketika non kurang